ini lampu, eh. Seraso di mano? Di mano? Ai. Ih, can, can, can. Uji kakak tadi boleh joget, cuma jangan cak ini, cak ini. Saru kameramen. Can, can, can. Ah, kenolaan kan? Boleh joget, jangan cak ini. Oh, iya. Jangan. Kamera, Kak. Cak ini gek uji kakak tu. Apa? Kameranya? Bukan mak kamera, mak beca. Memang lemak makan sekoteng. Bagus. Apalagi ditambah bongkol. Iya. Oi penonton, perkenalke namo aku Oteng, kembarannyo Jefri Nichol. Iya. Setahu aku Jefri Nichol tu mulen. Kau dak nyingok? Ngapo? Oh. Yang mulet pasti kepelet. Nah. Sudah kepelet, kepepet. Sudah kepepet, melet-melet. Pacak pulo. Ah, lucu nian aku. Apa dialog Kak, Pak Wah? Apa? Apa dialog Kak? Aku ni Jefri Nichol. Beuh, ada pempek. Tak. Beuh, beuh. Aduh. Ayo tebak aku mau ngambil apa? Termos. Aku dak galak donat kasih tengahnyo. Susah dulu, Pak. Apa? Bukan adek-adek ni dari mano, Dek? Oh, ado yel-yel dak SMK Bina Jaya? Apo? Dak. Coba. Katek yang ibumu-ibumu. Iya, beda. SMK Bina Jaya. Bisa, bisa, bisa. Wow. Idak. Ini bisa kan? Idak berubah dari zaman aku sekolah dulu. Bisa, bisa, bisa. Kapan Pak dulu? Wo, basi, basi, basi. Cak itu Pak Wo. Kau ini ngolak ke aku ni, kau ini. Apa dia? Apa dia cerita Pak Wo? Ujinyo tadi kalau nyampak dak boleh dimakan. Embek. Jangan, jangan taruh di situ Pak Wo. Pinggirin aja. Ngapa? Mak mana? Mak mana cerita? Hah? Mak mana cerita? Ui, cak itulah. Kan kau yang ngambek, Pak Wah. Kau makan ngapa? Kau katik agok dah ni, kau ngambek makanan wong. Cuba ulang, ulang. Kau tadi ambek. Kumbek, eh, dak? Kau ngambek. Ha. Pas kumbek, bedebuk nyampak kumbek lagi sini. Yo. Kau geser. Heeh. Becerito aku cak mano, Teng? Nah. Maaf, kau. Kan? Ye? Dak sengajo. Adek ini cantik nah. Bukan mengkelanan aku. Katik kau minum kopi ado. Idup-idup kau panas itu. Begancang kau nak dialog. Pak Wah, apa dialog kak kita ini? Aku ni mak ini, Teng. Woi, kau. Mak itu, ah. Mak ini, Teng, eh. Dengar dak kau? Hah? Mencak Firman, Firman mano? Firman mano, Dek? Basing-basing galak. Man Firman Utina main bola. Iyo. Messi katik dak datang dio. Oh iyo. Kas kaki kagek. Oh, ini kemarin pinjam Messi ini. Perasaan Messi dak ado jadi ke Indo. Iyo, sangkan dio dak jadi ke Indo lah, dibalik ke nyok. Nak nanyo nyok Pak Wo, mek lah nyo kos kaki kau. Aku dak jadi ke ini, ke Indonesia, ujinyo. Kemano dio jadi? Ke mano? Begayut apo? Begayut kan di Indonesia, Pak Wah. Bukan, cak mano lokak, Pak Wah? Apo dio cerita gitu ni? Aku ni lagi sir nian ini, Teng. Hah? Dengan siapo? Aku tebak, aku tebak. Allah. Sir dengan adek ini. Pacak pula, Pak Wah. Hop, sinilah. Iya. Iya, iya, kau. Hah, Dek. Sayang aku ketuaan. Siapa namanya? Sipa Putri Utami. Wah, ulang, ulang, ulang. Tangan kiri ini. Siapa, siapa? Sipa Putri Utami. Wah, tolong kamera zoom tangannya. Nah, ini di sinilah kuselipke agek cincin untuk di hari pernikahan kami. Ya. Pacak pula, Pak. Nah, kalau ini tangan kau sini. Aku. Tolong lagi, mana? Ah, ini yang bakal ngurus kebun kami ini. Jadi tukang kebun aku, Pak Wah. Siapa namanya tadi? Sipa. Nama panjangnyo? Sipa lah pasti. Pasti. Kau ni apa ni? Opet. Kau tinggal sini ke? Kelas berapa, Sipa? Kelas 11 AKL 1. Ah, 11 AKL 1. Apa AKL itu, Dek? Akuntansi lembaga. Akuntansi lembaga. Ada, ada, aku Akuntansi. Akuntansi lembaga. Akuntansi lembaga bae. Oh, itu pokoknya. Aku kira tadi AKL tuh aku cinta kamu loh. Macam. Jadi, Pak Wah, ini yang betina yang kau galak. Ya, agak maju dikit, Dek. Iya. Nah, kecantiknya kelewatan. Nah. Pak Wah, hah? Agak mundur dikit. Ngapa? Jeleknya kelewatan. Ini Pak Wah, iya, betina yang kau sir ke itu. Agak sana dikit, Wah. Ngapa? Hawa kau nyebat. Iya, Pak Wah. Hah? Ini. Iya, ini bakal bini muda ini. Bini muda. Galak adek dengan dia. Sekolah di mana, Adek? SMK Bina Jaya Palembang. SMK Bina Jaya Palembang. SMK Bina Jaya. Dulu aku sekolah situ. Dulu. Yo. Beda, makasih yo, Dek, ya. Siapa namanya tadi? Sipa, ya? Sipa. Sipa. Lah, lima kali gitu nanya. Iya. Sipa. Kagek minggu jalan nih. Ai, kamu nih, Pak Wah, pembohong. Ngapo pembohong mak itu? Bukan dia yang galak dengan kamu. Ngapo? Rai kau ngezoom lah. Mana betina yang kau galak itu, Pak Wah? Yang betina. Ikan sudah, sudah. Apa dia? Betina yang kau galak ke itu? Bukan itu. Bukan, memang. Ah, mana, Pak Wah? Siapa? Yang mana? Siapa betina ini? Sudah, jadilah. Sudah, jadilah. Lah tigo kali, Pak Wah. Apa? Cak mana, mana betina yang kau galak? Hah? Kau ini dah. Aduh. Hah? Lah, yang selalu bersama kita. Iya, siapa? Wak Gerot. Badannyo besak cak Tetmon. Wah. Aduh. Cak ini, kapan meluk dia tu? Ini. Siapa? Tante Jum. Tante Jum? Iyo. Lu? Iyo. Galak amat Tante Jum. Panjangnyo Tante Jum out. Jum out, Jum in. Iya. Seriously? Alright, baby. Saking ke aku cinta dengan dia itu, Teng. Ngapo? Ngapo sedih, Pak Wah? Senang kan? Sampai aku tiduk tebawa. Tebawa? Tebawa mimpi. Mimpi. Makan dak lemak, pas ku jingok katik lauk. Buntu itu namonyo, Pak Wah. Eh, dak, aku tu sampai tebayang-bayang, nak ke mano pun ada bayanganmu. Wow. Di mana pun ada bayanganmu. Wah. Berarti Pak Wah tu ini, Pak Wah. Sedang rindu. Woi, bukan lagi caknyo. Apo? Lah di pucuk rindu. Apo jadi? Rundi. Rindu, Pak Wah, kangen. Kangen. Bahaso budak zaman sekarang tu kan. Iyo, kangen bet loh. Iya, madakin. Nah, jadi aku pengen benyanyi gawe tu. Ah, masa iya? Alah, dak percaya lu. Ah, coba nyanyi. Coba Kak rengek ke dulu, Kak. Rengek. Rindu. Mengapa rindu hatiku? Tiada tertahan. Kau tinggalkan aku seorang. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu? Kalau hati bertanya selalu, tak air mataku. Ke mana ini aku berkelana? Ke ujung dunia akan ku cari. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu? Hati bertanya selalu, air mataku. Cak itu, Bawai. Kamu. Alangkah begaya manusia. Cak itu, Bawai. Ai, tapi, Bawai. Kau. Ayo, Kak. Antar depan lorong. Depan lorong. Tapi, Bawai. Apa? Ye, kau galak samo Tante Jum. Kagek dulu. Kau ke sana dikit. Kaki aku mano, Teng? Tadi? Ado. Tadi ado. Cak ini, nah. Ado. Pas aku main ni. Nah, jiku. Cak mano menurut kau? Eh. Eh, dak, Bawai, ini nah, telipet, telipet. Ah, kau nyingitinyo, eh? Idak. Adek ini nyingok tadi. Idak, idak. Idak, oh, ini bukan aku dia dah. Idak. Jadi, Bawai. Apo? Lu galak samo Tante Jum? Lemak licin. Eh. Hah? Lu galak samo Tante Jum? Wih, galak dan aku cerito kelapo. Nah, Tante Jum galak dak samo kau? Nah, itu jadi pernyataannyo. Per-answernyo tu. Per-answer. Apo sih pertanyaan tu bahasa Inggrisnyo? Pertanyaan, bener deh. Iyo. Nah, men saran aku, eh, Bawai. Cak mano lah uji kau? Kau, Bawai, pakai pelet, Bawai. Hah? Pelet? Iyo. Panas paha. Aku ado pelet ampuh untuk Bawai. Hah? Ampuh? Iyo. Jadi, hah? Bawai tinggal, hah? Jadi, Bawai tinggal tarok bae pelet ini. Mano? Bentar. Ah, kau dak lupo ngambek properti kau. Idak, ado. Nah. Iya. Ah, kakak. Aku lah sembuh, Kak. Ini, Bawai. Apo itu? Ini adalah tali copong. Pelet. Nah, boleh di-zoom, kawan-kawanku. Itu Karema. Oh, iya. Karema. Ini adalah pelet untuk Tante Jum. Biar Tante Jum itu galak rai. Itu rai aku. Ya, ya. Biar Tante Jum galak samo Bawai. Ai, enggak kada. Tapi Bawai. Eh. Caronyo cak mano? Ini pertamo kau kubur di samping rumah Tante Jum. Coba kau pegang. Kau kubur tigo kedukan, cuy. Satu, duo, tigo. Kok bukan kucing aku ni? Tigo keduk. Agak dulu, denger dulu. Biar ampuh ini. Sudah tigo kedukan, baru kau joget kucing. Cak mano joget kucing? Kau cak ini. Ini tempat kau kubur misalnya. Ya, ya, di sini. Ya, kau cak ini. Set. Cak ini. Set. Set. Iya. Aduh. Itu trik pemanggil kucing, biar kucing melangkahi dan pelet ini ampuh, Pak. Ampuh. Beuh, aku idak main-main, Pak Wah. Aku idak main-main, Pak Wah. Kita nak sekarang di sini apa? Kau cubo lah, Pak Wah. Nah, jadi parak rumah Tante Jum, ku kedok tanahnyo. Tigo kali? Tigo kali. Ku cak ini ke joget cak ini tadi. Iya. Nah. Cak itu joget kucing. Tunggu kucing langkai. Iya. Nah, tapi ado bacoannyo, Pak Wah. Apo itu? Itu, kau pelok iya aku. Ah, payo ke mano? Dak, mantranyo. Uji kau pelok, ih. Mantranyo. Tutup. Tutup. Enggak tutup. Enggak tutup. Buka berarti. Iya. Dengar. Tutup. Enggak tutup. Iya. Satu tutup. Iya. Tak tak bungo. Tak tak bungo. Iya. Amplang kumpuang. Ampuang. Ampuang kumpuang. Ampuang kumpuang. Tak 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 bungo. Tak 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 bungo. Tak tak bungo. Oh, coba versi cepet deh, cak mano? Piit, dak iso cepet-cepet. Tuk tuk nge tuk tuk. Ah, yo, coba lagi, lagi. Ngalapat bungo. Heeh. Ngalabang labang, eh. Ngetek tu bungo. Jangan lupo makan lakban. Ah, itu Pak Wah. Lengket kerongkongan. Ya, ya. Jadi, aduh, itulah, eh. Aku pergi dulu, eh. Hah? Ampuh itu. Ngambil langkah aku tadi. Ai, cacam, aku bekeliling-keliling kampung ni. Oh, sepi nian kampung ni. Ruponyo lagi di rumah galo. Kredit, kredit, kredit. Yang bujang, yang belagak, yang gadis, yang cantik, kredit, kredit. Belagak juga aku ni. Bukan. Wak Garot. Eh, berubah, Rai. Oh. Uji kamu tadi sepi, aku ni apo di sini? Uji kamu apa uji saya? Uji Sipa. Sini lo kau. Ternyata ada segelintir orang. Apa kabar? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Iya. Aku ni sebenarnya menghindar dari wong-wong yang berkeluh kesah, yang sedih-sedih ni. Masih ketemu bae. Aku idak sedih, idak. Aku lagi berbunga-bunga. What's happen? Jingoklah dalam dado aku ni. Iya. Kebun bunga galo. Saking ke berbunga-bunganya itu. Iya. Aku tuh menawarkan sesuatu. Ah, kredit tulah kamu ni. Ini apa ji kau? Botol. Bukan. Apa? Tetmon. Tetmon. Dalam bentuk mini. Tetmon tuh cuman biarlah tante jum bae. Ini pacak untuk kemano-mano, anti haus. Iyo, namonyo untuk minum anti haus. Aman untuk makan anti lapar. Terus bisa memanggil orang. Nah, sikok lagi kalau duit. Anti buntu. Nah, sikok lagi ini. Apa? Bawo. Pacak manggil wong. Dak kado, mak mano? Misal wong dari situ, eh? Ya. Kau lempar be, Pak, datang nih. Bukan, bukan datang apo, dio tu nak ngapak. Kau ni lah mabit aku tadi. Kau belum tahu ini. Jadi metu Pak Wo peci. Iyo. Ade ku permasalahannya. Cak mano? Kaki saya mana? Nah. Ado sendalnyo bae. Aduh, aduh, aduh. Tadi kaki saya ada. Tadi ado? Iya. Cak mano tadi? Hah? Tadi ado. Hah? Ado tadi. Tadi begini tadi. Ado. Ada. Nah. Terus saya berdiri. Iya. Duduk, eh, hilang. Ai. Tadi lah aku cubo di segmen satu. Sudah, eh? Dak pulo lucu. Tapi masih ketawa. Tadi kan latihannyo aku. Ngapo diambek? Aku katik bahan. Nah, sikok lagi. Aku nak jual kain. Multifungsi. Ah, dak galak aku kain kamu. Ini pacak untuk kalau misalnya banjir, jadi perahu. Oh. Lawan lamo kan. Sikok lagi. Kalau kedinginan. Iya. Ye? Pacak jadi apa itu? Pacak jadi selimut. Iya, di mano-mano. Ado sikok lagi. Beda tapi. Cak mano? Makeknyo. Kalau kau mano makek mano? Coba buka. Aku dak becelano. Aduh, jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Kalau ini main cara makeknyo. Oh. Oh, kan? Oh. Beda. Biar angat, eh. Iya. Ado sikok lagi tu. Apa? Wak Gerot. Untuk adek ini nangkul, no. Iya. No. Jadi aku tadi bekeliling. Ndak capek kamu? Hah? Ndak capek kamu? Kadang capek. Aku juga bekeliling di hati si Ipah. Iya. Yang mana si Ipah? Eh? Mana si Ipah? Ada tek lalat di sini, no. Oh, aku pikir tadi apa dia main ke salon kan? Ngapo? Minta tetek lah, tek lalat ni. Dak. Asli, orisinil. Bawaan dari bayi dia. Oh, cacam. Iya, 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 iya. Bukan apa dia gawean kau hari ni? Aku ni mak ini, Wak Gerot, eh. Oi, siapa pulo yang kurang ajar ini? Eh, itu otek. Kue bagus-bagus dibolong ni. Eh, dah memang bentukannya mak itu. Memang yang namanya apa sih ini? Donat. Donat tu dak katik tengah, itu aku dak pernah galak makan donat. Ini bukan, ini dengan kuenya sempurna, ngapa dibolong ini? Ya, eh, baca. Ingat-ingat lagi sakit gigi. Bukan apa. Gulo halusnyo itu nak masuk mulut. Manis memang. Jangan-jangan ini donat yang beli di lobang itu? Bukan, di lobang tu dak katik donat, dek, gorengan bae. Iyo, kalau di lobang tu ado gorengan. Kalau di sini ado Sipa. Ah, balik ini mandi wajib dia. Berapa kali pegang? Enggak. Hah? Sekolah dia pegang enggak? Oh, dua kali. Tujuh kali pasir, ya. Pasir, terus banyu minyak, minyak makan, ya. Enjuk, bukan. Terus enjuk banyu apa, minyak untuk apa, banyu untuk nyuci baju, untuk nyuci piring, ya, cuci. Ya. Najis aku ni. Ya Allah, najis yang paling besak muhul apa-apa ya dulu. Apa dia? Hah? Apa ni? Muhul azoh eh. Pacaklah kau dek ngaturnyo. Aku lah budak sekolah. Ini jamit. Jamit. Khairun. Hah? Ngapo cak mirip cabutan bulu hidung ni? Bukan. Ini dicepitan rambut sebenarnya. Eh, jangan tahu. Ini ndak boleh cak ini ni. Ngapo? Ini kan syirik. Idak, ini ni dinjuk oteng ujinyo. Kalau kau ngesir dengan Tante Jum, kau njuk ke jimat ini. Kalau ini bener, kau jugo salah. Ndak pacak mak itu, Wak. Jangan cak itu. Aku kan lah ngomong. Lah aku jugo. Ai, dah kamu. Kunjuk tahu sini. Cak man? Iyo. Kunjuk tahu, kunjuk tempe. Tempe lah ado sini. Tahu bae. Eh? Kunjuk tahu, eh? Njuk, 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 ah, njuk. Bahwa tahu yang cak ini ni belum tentu kebenarannyo. Ngapo mak itu? Hah? Pecak kamu ni guru bae ngoreksi. Alah, aku ni tahu galo masalah dunio. Oke? Ado yang paling hebat. Apo? Tunggu sini 3 hari. Kelamoan. Aku lah yakin nian dengan ini. Mano, eh? Ini Wak Gerot, eh. Ini. Pura-puranya bingung. Ini adalah kopi. Bukan. Ini adalah air tujuh sumur. Wah. Sesuai butak lah tujuh sumur. Karena lah kelamuan bawaknyo dibutak. Iya. Ini khasiatnyo. Wah, apa itu? Pacak nyembuhkan sakit gigi dak? Bukan. Ini menyembuhkan hati. Wow. Dan ini menyambungkan hati. Wow. Dan harus hati-hati. Wow. Tulus eh hati, hati dengan hatimu. Wah, Ahmad Dhani. Bukan. Jadi, ya, ini kalau kau pakai, nah, untuk siapa bae, ya, kau akan menjadi raja di matanya. Wow. Ado di daerah ulu tu namonyo Tanggo Rajo. Iya. Boleh kau minum situ? Boleh. Sudah tu kau berenang. Mati. Ya, kalau macam berenang ndak apa-apa. Jadi ini kalau kau galak, iya, spesial untuk kamu. Wow, pakai telok berarti macam spesial itu. Ndak usah bayar. Ai, ai, dah, dah. Kelemahan aku laju. Ndak usah bayar cash, maksudnya transfer. Masih tu lah aku bayar kan. Ya, aku baca jampi dulu, ya. Boleh. Ya. Sudah, semak itu, be. Kagek. Oh, belum. Ketujuh lu beli kue cucur. Bagus. Ini jampian, bukan pantun. Oh. Iya. Mirip tapi mirip, mirip. Ketujuh lu beli kue cucur. Bagus. Iya. Apa, eh? Apa, eh? Ada yang bagus tu mantra. Oke, oke. Kue cucur. Ketujuh ulu. Ketemu samo Mang Dodo. Mang Dodo. Ado lanang rainyo hancur. Nyubo dio nak nyari jodoh. Beh, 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 beh. Bukan pulo kau minum. Oh. Ini kagek. Kau taruh di rumah yang kau sayangi. Sudah itu, kalau dio jingok barang itu, pasti akan meminumnya. Oh. Kalau tidak meminumnya, pasti dijilat kucing. Nah, ini masalahnya. Kaki kucing itu galak dengan aku. Aku dak tahu menau. Jadi harus diminum sama orangnya. Oh. Ya, oke? Kagek enjuk ke dengan dio, baco ke mantra tadi. Ya. Minyak dituang-tuang. Ya, bukan. Bukan. Ruk, ruk, can. Ruk, ruk, can. Kau beruk, aku macan. Ya. Ruk, ruk. Ya. Lat, jemilat. Lat, jemilat. Ya. Mari kita jilat. Ya. Oke lah, kalau begitu, aku nak izin dulu. Aku nak ke Zimbabwe ngambek ramuan lainnyo. Jadi ini enjuk ke di itu. Ya, ya. Apo nian? Di sawah banyak itik. Itik belari ke rumah Kiki. Kenali bijum cantik, incaran para lelaki. Ini incaran para lelaki ni. Oh, ya arahlah ke belagaknyo urang. Tapi aku ni sedih, Bijum. Oh, Bijum, yang mano Bijum? Sampai Tiara. No, ngapo Tiara? Mak Nyenye. Ya Allah, jahatnyo. Cak Mak Cito. Jadilah tukang make up lah tebal, nembak make up kau masih main inilah ni. Mak mano urusan? Oh, ya Allah. Ya Allah. Makan dulu dikit. Gigi mak ini tajam, Dek. Jangan salah kamu. Nyangkut dikit tegeget. Iya. Mak mano cerito? Aku kan cantik, eh. Oh. Agak pedas pikiran aku mikirkenyo. Inceran laki-laki. Kak, ado nian apo, Kak, kamu ngincer dio, Kak? Udah katik, uji mamang organ ni. Uji langsung. Dak galak keno nian dio. Dak galak nian keno dio. Jangan cak itu, Mang. Iyo. Aku ni bingung, Cek. Ngapo? Laki-laki yang galak samo aku, tapi aku galaknyo dengan laki-laki lain, Cek. Wah. Ini namanya cinta bertepuk sebelah tangan. Cak ini. Iyo, dak keno kau. Emang siapo nian yang kau cintai, Bijum? Yang mano? Jalan-jalan ke rumah Oteng. Jangan lupo beli pepaya. Kakak yang baju merah memang ganteng. Kalau boleh tahu siapa namanya? Iya. Jalan-jalan sama Wawan. Iya. Kalu boleh belinyo papan. Kalu kakak memang melawan, payo maju ke depan. Nah. Bijum, yang ini budaknyo. Iya. Iya. Ini. Oh. Jangan cak itu megang mik. Hidup, Kak, hidup, hidup. Oh, jangan cak itu dia megang mik, kagek empang aja. Iyo, dak sengajo. Kakak, kakak. Biaso di orgen, Mak. Apa, Kak? Biaso di orgen. No. Ini di studio. Kakak ini DJ. Iya. Boleh lah kakak ini. Kakak, kakak. Iya. Minum jamu samo nangko. Asik. Bagus. Aku jingok kamu langsung suko. Oh. Jadi kau langsung galak samo kakak ini? Tanyo dulu siapo namonyo. Siapo namonyo? Bapak, Bapak mohon maaf memang belum disuntik rabies, Pak. Jadi agak-agak mak itu, mohon maaf. Namo Bapak. Iya. Ya, Bapak ini pulo. Dah, iyo. Bapak Epriansyah. Epriansyah. Balik Sungki, Mbak, eh? Iya. Ado pantun, Pak, eh? Bukan, balik Sungki, men balik Sungki pacaklah kito boncengan. Iya. Payah Bapak ini belum lah bejalan atau sesat ini. Iya. Payah, Pak. Kita latihan dulu. Oh, mano? Cak mano? Lemaknya berdampingan atau depan belakang? Kamu tu latihan tegak beduo mak ini, nah, nah. Salah, Bapak di kanan. Oh, kau nak ke mano? Oh, nah, kalu depan belakang nah, nah. Biar kamu di pucuk pelaminan dak kaku. Oh, sini ya. Sini. Iya. Iya. Ya, seraso langsung ngopi. Eh, Bijum. Bukan, Bapak, coba agak ke tengah dikit, Pak, ya. Nah, Bijum ke sebelah sana. Ya, jadilah, oi, aku pulo. Nah, iya. Bapak ngajar pedio, Pak? Ngajar PKN, Bu. PPKN? Mak, PKN, Mak. Iya. Mak, yo, jangan mak. Urung aku nak merayu malah dikatoke mak ini, pedio urusan. Mak Nyenyes. Iyo, kamu dak nyingok bela ado Mickey Mouse pucuk ini. Iya. Barbie aku ni, pedio. Iya. Ngajar PPKN? Iya. Apa dio panjang PPKN, Bapak? Pendidikan Kewarganegaraan. Pendidikan Kewarganegaraan. Oke. Iya. Kalau untuk aku, pendidikan karena aku mencintaimu. Iya. N-nya dibuang, Mbak. Jadi? Pendidikan keluarga. Iya. Kagek siapke Bapak, ye, foto, pas foto itu 3 kali 4. Biar kagek bisa ditaruh di buku nikah antara kalian berdua. Iya. Jangan be buku Yasin, nak. Iya. Oh, dio nak mulai meken dio. Yasin, ya. Nak nyetak. Kagek, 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 iya. Bapak, anak nanyo dikit, iya. Kiro-kiro, ya. Ekstrakurikuler ataupun apo dio yang bener-bener menunjang dalam, apo tadi? SMK, ya? SMK. SMK, coba sebutke? Bina Jaya. Nah, itulah aku dak pacak ngulangkenyo. Apa dia yang paling menunjang? Hadro, ado hadro, Mak. Itu hadro tu sampai tingkat kota, provinsi, dapat juara satu, dua, tiga, pernah semua itu. Wah. Apa lagi selain hadro? Ado futsal jugo, futsal. Oh, butuh bola tambahan ada. Iya, pacak dia. Anak gawang ya? Anak gawang. Kepalan gawangnya kayak Bapak. Iya. Jangan. Nah, ada lagi, Pak? Ada lagi itu setelah futsal, ada juga teater, Teater. Ada tari juga. Tari juga. Oh, tepuk tangan dulu untuk SMA, SMK-nyo ya. Iya, berarti memang bener-bener bekompeten juga ya di bidang ekstrakurikuler dio. Ape? Ya, sudahlah, aku cak saru tu ngomongnya ni. Ada juga, Mak, yang perlu diketahui penonton barangkali. Oh, iya, boleh, ya. SMK Bina Jaya ini bekerja sama dengan Dudi, Dunia Industri. Jadi, anak-anak yang lulus ini bisa langsung dapat pekerjaan, langsung direkrut. Itu. Nah, kalau cak itu, kalau nak sekolah, langsung dapat gawean. Benar. Nah, oke lah. Kalau begitu, Bapak terima kasih. Sama-sama, ya, Mak. Jangan lupa ini malam apa? Malam Kamis. Malam Kamis, malam Minggu kita jalan, ya. Boleh. Iya, terima kasih, Bapak. Sama-sama. Iya. Kan maknya sih punya aku. Ini dia kalau ji wong Palembang besak tinggi belagak bekacomato. Iya. Punya aku diambek. Oh, kau galak sama mamang tadi? Bukan, dengan Pak Guru. Iya, Pak Guru. Jangan, kalau enek Pak Guru itu agaknya kau. Iya. Iya. Hibur aku, Cek. Oh, iya, iya. Kau tu ngapo model mak itu? Jangan cak itu, Nopi jahat tambah jahat, Nopi dak lemak jengoknyo. Iyo. Cak mano? Apo dio nian kau tu? Aku ni memang si malakamal nian, Cek. Si malakamal? Oh, ya Allah. Bagaikan buah si malakama. Iya. Cubo kau nyanyike dikit si malakama. Awas kau salah galo kau. Dikit kan, Cek? Cek, tolong. Mamang Orgen, jangan salah-salah kamu main nih. Ini penyanyi profesional ini. Kutu, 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 kutu. Dituruti. Aku mati emak. Tak dituruti. Aku mati bapak. Oh, begitulah nasib cintaku. Bagaikan buah si malakama. Bareng. Begitulah apa nasib cintaku. Tepuk tangan dulu. Mat, ayo, ayo, habis, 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 habis. Ngapo dak dari tadi? Ini galak budak orgen ketinggalan ini. Iya. Halo sayang. Ya. Sini ke tengah. Kau ni nemen cewek, jerawatan galo ni. Cek, jangan dimarahi, Cek. Kagek balik ini dia ngadu, Cek. Siapa nama? Namo aku Bayu Ramadan. Jangan cak nak marah, ngomong bae biaso bae. Iyo, selu bae. Siapa namanya? Nama saya Bayu Ramadan. Bayu Ramadan. Iya. Oh, bulan Ramadan nih kau lahir ya? Iya. Idul Fitri ya? Ngapo kau ni lain ini? Cek. Oktober. Ramadan kau tu lahir harusnyo. Namanya. Pulang masuk lagi jero perut. Cek. Sebelah siapa? Oh, ngapo? Nama itu Bayu Ramadan Fitri. Dipanggil Fitri ya? Aku Fitri. Oh. Ya sudah, kamu ngobrol berdua. Iya. Itu siapa namanya, sayang? Rahmat. Rahmat aja, Rahmat. Pecah gini di, Rahmat, jangan cak banyak bangun tidur itu. Ya, Rahmat apa? Rahmat bae. Jangan nak marah ngomong Rahmat. Iya. Iya, Rahmat bae. Oh, Rahmat bae. Oh, Bu Guru, berarti namanya Rahmat bae. Oh, jadi kalau dipanggil Rahmat bae, iya, Bu, itu. Oh, iya, ayo. Pakai mic, sayang. Oh, Rahmat. Nah, itu nah. Bukan apa, Rahmat ni sebelah Cek Tiara tuh rasonyo sawan. Iya. Coba, mending dekat Bijum be, cak mana perasaannya? Nek. Ngomong, woi. Rahmat, kau kelas berapa, Rahmat? 11. Yo, dak katik nian ke budak ini. Blas. Asak jadi bae. Iyo. Kelas 11, Rahmat? Yo. Iyo, hobi kau apa? Main bola. Sudah, Rahmat, balik, Rahmat. Aku belum nangani wong pagi ni, Rahmat. Ya, terima kasih, Rahmat. Ya. Makasih, Rahmat, eh. Ya. Bukan apa. Nah. Nah, kalau ya. Menja aku balik lah pulo, eh. Iya. Mak nyanyi segala kebelesan. Iya. Kau nak ke mana? Nu, sudah duduklah sana. Oi, dah. Ini Stephen William ini. Mak nyanyi siapa mana? Mak nyanyi nasib aku ni, mak nyanyi. Ya sudah, kau sini sekarang. Ni galak dengan lanang itu, tapi aku galak dengan lanang yang lain. Sudah, kau sini, sini, sini. Duduk sini. Oi, dak ada pulo kau pantat kau. Palak kau duduk sini, duduk sini. Oh, duduk bawah, duduk bawah. Palak aku duduk sini. Ya, duduk sini. Cak ini. Palak kau. Palak kau bae, Bik Jum, palak kau bae. Nah, mejem, Bik Jum. Mejem, eh? Mejem. Mejem apa melek? Mejem. Meloki kata-kata aku, Bik Jum. Meloki kata-kata aku. Asyhadu alla. Asyhadu alla. Ilaha illallah. Cara mati tu, Cek, bener-bener, Cek. Iya. Itu nenangke diri. Oh, ulang. Nenangke diri. Tiko nyawo kito tapi tenang. Iyo. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah. Ya Allah. Njoklah aku jodoh, ya Allah. Njoklah aku jodoh, ya Allah. Amin. Amin. Iyo, dot keledot. Dot keledot. Sini ni kapi kadot. Sini bekade kadot. Grom diang keleneng. Gom riang keleneng. Ngodot dak ngodot. Ngodot dak ngodot. Ngapo aku masih peneng? Ngapo aku masih peneng? Lah dapat kau jampean itu. Nah, sekarang antara duo kau. Men dak dapat wong gilo, wong kayo. Nah, tapi biasonyo arahnyo ke gilo, jampean tadi. Bener-bener be, aku nak kayo. Soalnyo pintaan aku ni dak banyak-banyak, Cek. Apo dio pintaan kau? Emas 5 kilo. Mobil limo ikok. Rumah tigo lantai. Itu bae, Cek, itu bae. Kemaren tu aku lah ado yang ngelamar, enjukannyo 2 miliar, tapi aku tolak. Oh. Kau harusnyo kau terimo lah sebelum lanang itu sadar. Men la sadar dak galak dio, Bik Jum. Itulah, Cek. Aku tu cuma nak minta tambah 500 juta bae, Cek. 2,5, Cek. Kadang kito ni memang itulah, eh. Galak dak tau diri. Iyo. Cek. Jadi kau nak 2 miliar setengah? Cek. Ya Allah. Itu ni disuruh promo, Cek. Oh, ya sudah, Cek, itu. Agek kunjuk lagi jampean yang lain, eh. Tegaklah kau, ringam aku dah. Iyo. Aku mau nawarin kain, boleh? Dari tadi. Kain ini bukan sembarang kain. Iya. Ya. Kain ini beli di toko Cino. Iya. Ini kainnya lihat ya. Iya. Ini bisa menembus waktu. Cak mano itu? Kita buka. Iya. Dan bisa melihat tempat lain. Wah. Ado jugo aku nemu bae. Deh, tunggu eh. Insya Allah lucu. Ini. Hah? Wow. Pak Haji Rhoma Irama. Wah. Miss Indonesia. Wah. Terus? Pitung. Ayo, ayo rame, me. Orang gila, orang gila. Tapi bener, sewet ini bisa menembus ruang dan waktu. Iya. Caranya? Caranya, sewet ini dalam keadaan yang dilipatnya jangan terlalu kecil. Iya. Begini saja, dilipat ke muka. Iya. Ya. Dikebet kuat-kuat, tunggu 2 jam. Insya Allah nyampe ke akhirat. Ya. Kapan nyingok rami rumah. Terbentang. Mak, mak. Ya, sudah, sudah, sudah lagi. Sudah lagi. Sudah lagi, sudah lagi. Teneng, teneng, deng, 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 deng. Teng, deng, deng. Musik, kan? Dio pulo musik kendaknyo ni, mak mano? Ya, ya. Musik. Ya. Wah. Iya, iya, iya. Pegang. Ya. Deng, deng, deng. Hilang. Ya. Deng, deng, deng. Iya, ada lagi. Ya. Hebat kan? Heeh. Wak Gerot, boleh dak langsung dihilangke teko wongnyo? Hilang nian. Kagek, episode berikutnyo. Episode masih panjang. Oh, ado apo? Itu dio, Mak Nyenyes, lanang yang aku benci dunia akhirat, Mak Nyenyes. Tolong, Mak Nyenyes, sembunyikan aku, Mak Nyenyes. Mak, kau age dulu kalimat kau menyembunyikan, keselo mano, Biju? Tolong, aku nak dilipat, dak cak dilipat lagi ni. Bukan, kiro-kiro yang banyu tu lah diminum tu? Nah, itulah. Jadi, nak aku tanya dulu. Kau taruh di selo-selo mano? Ado selo gerobok. Mano jingokan? Kau taruh bobongan bae. Ado selo gerobok ujiku. Kau num minum, mantap lah sini kau minum. Oh. Iyo, Pak Wo. Ado kau ramal-ramalan kau tu? Sudah. Lat demi lat raja lalu. Nah, salah aku. Apo tu? Ujiku. Minyak dituang-tuang. Itu punyo lain, punyo lain. Tuang dalam kuali. Wajar kau ini apo, apo? Nah, nah, nah. Wajar kau cak beruang. Iyo. Karena kau banyak duit. Nah. Oh, jadi itu. Aku singitan jadi patung topi be, gantungan topi, eh. Oh. Eh, kau men, kalau kau senang sama wongnyo, kau rayu. Iyo, kau rayu. Rayu. Iyo. Oi, kagek tenang be kau. Kito membuktikan apakah ramuan itu berjalan. Berjalan. Oh. Coba kau rayu. Tante Jum. Ya. Agak, agak. Omongi be Tante Jum singitan. Oh, iya, iya, iya. Hitungan yang ketiga, Anda tertidur. Lalu Anda akan bergoyang-goyang. Lalu Anda akan sadarkan diri. Anda merasa seperti wanita sejati. Oh, iyo, apo belum wanita nian, no. Teneng, teneng. Wow. Paha galo. Sadar, sadar. Astagfirullahaladzim. Allah. Tante Jum, aku nak betanyo, Tante Jum. Aku dak galak nyawab. Oh, Tuhan. Ini Tante Jum. Coba Tante Jum mejem, Tante Jum. Nah, gelap dak Tante Jum? Gelap. Nah, cak itulah kalau Tante Jum dak katik di diri aku. Iya. Mak, Mak, atet, Mak, atet. Lah. Lah ketuaan. Atet, Mak. Dak katik lagi yang nak nyunat kenyo. Iyo. Itu Tante Jum. Ngapo, Pak Wo? Bukan apo, Pak Wo. Pak Wo tu pasti dak biso memenuhi keinginan Tante Jum ini, Pak Wo. Bukan, banyu minum yang aku titipke samo Oteng lah Tante Jum minum belum? Iyo. Idak, dak katek. Ai, dak kan ada. Iya. Kukira kura-kura. Ternyata orang gila. Bukan, jadi kau tu ngejuk ke siapa? Makonyo, Pak Wo, makonyo sampai saat ini aku tetap benci samo Pak Wo, idak? Bukan, aku kemarin tu nitipke samo Oteng. Ah. Ujiku, Teng, njukke banyu ini samo Tante Jum. Banyu apo? Banyu Sungai Musi. Banyu tajin. Jangan-jangan dibuangnyo. Nah, budak ini. Nah, kau. Pak Wo. Dek, ado Sento 86 dak, Dek? Nekup ini dulu. Pak Wo. Bukan. Aku nyau, Pak Wo. Ah. Bukan kamu main kejer-kejeran apa? Ah, lanang kau tu. Kau tu ngapo? Ado masalah apo? Tidak ngerti aku dio ni. Jangan deket-deket Pak Wo. Ai dah, dah. Teng dah. Ai dah. Pak Wo ini. Lah balik lagi kau ni. Iya, itu nah. Kau ngapo? Teng, aku daripada pado dengan kau, lemak aku dengan bakwan nah lagi. Aku lopek-lopek banget, Pak. Ah, lopak, lopek, lopak, lopek. Aku jual mic. Sampai aku pengen nyanyi, Pak Wo. Oh, nyanyilah kalau cak itu. Lopek-lopek banget aku lihat Pak Wo. Lompat-lompat, lompat-lompat ngambek HP. Dak apal kau, eh? Dak apal lirik kau ni. Jatuh cinta. Asik. Berjuta rasanya. Biar siang, biar malam. Na, na, na. Jatuh cinta, oh juta rasanya. Biar siang, biar malam, tetap terbayangnya. Na, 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 na. Biar na, na, na. Biar jauh, tapi aku tetap juga cinta. Biar jauh, aku masih tetap sayang juga. Oh, repotnya. Jum. Kawat ini, kawat. Kawat. Gawat, gawat. Nah, kalau ini kawat, nah itu kandang kawat. Jangan-jangan. Ini kejadian salah. Bener. Bukan. Kau jangan takut, Jum. Sudah ada pawang ularnya. Jalan-jalan beli sekoteng. Wah, dia. Pantun Cek Nyenye. Pak Wo. Ai, dah. Aku sekali bae, Pak. Pak, Pak Wah. Aku. Ai dah. Aku. Namo dio siapo sebenarnyo? Namo dio ni. Ngapo kau manggil Aida? Oteng. Oteng. Ah, ngapo Aida? Dio nyuel Aida. Oh, iya. Oi, Teng, cak itu. Oh, oh, oi, Teng. Iya. Pak Wah. Oi, Teng. Oi. Pak Wah. Oi, Teng. Nah. Pak Wah. Oi, Teng. Aku. Oi, Teng. Ai, cak mano, eh? Apo? Oi, kau tu dulu besunat, Oteng. Pak Wo. Lanang kau tu. Aku love banget, Pak Wo, sama kamu. Lap, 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 lap. Kau galak denger rai tebok main. Kan samo, Pak Wo. Bukan, aku kemarin kan nitipke minum dengan kau. Jiku, tolong, Teng, enjukke dengan Tante Jum. Nah, ku minum. Oi, Tuhan. Jadi kau yang minum? Iya dong. Allah. Teng. Apo, Pak Wo? Itu. Itulah, jangan sembarangan nunjuk. Jadi cak ini jadi. Jadi kau minum? Iya dong. Wah. Aku yang pingsan. Salah, salah, salah naskah. Jadi kau yang minum? Iya dong. Pingsan ngentak organ itu, nah, ngentak organ, ngentak organ. Nyampak nian, nyampak nian. Nyampak nian. Oh. Bawa. Tidak. Tidak. Kucup, kucup. Cukup. Cukup. Stop, stop. Stop. Tidak, Pak Wah. Oh, oh. Sipa. Masih beko Sipa, Sipa lah luat dari tadi. Jangan. Apa, ai? Kau juga mirip pingsan. Oh, iya. Ah, tidak, aku pingsan juga. Swimming is wonderful. Iya. Iya. Berenang is swimming pool. Ah, Palembang is wonderful. Sipa, I love you full. Iya. Iya, iya, iya. Kaki kau, Teng. Oh iya, maaf, Pak Wah. Aku teminum, Pak Wah. Nah, kau pengaruh obatnyo caknyo. Aduh, Pak Wah, sayangnya aku sama Pak Wah. Udah usah ajak ngomong. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam. Jugi jagi, jugi jagi ju. Kereta berangkat. Jugi jagi, jugi jagi ju. Hatiku gembira. Sipa, sini Sipa. Ya, inilah kembaran Cik Tiara ya. Kebetulan malam itu cuacanya terang. Bareng. Ah, bareng-bareng. Ku melihat-lihat apa? Ai indahnya pemandangan. Sayang tak lama kantukku datang hingga tertidur.